Perdóname. Soy rebelde porque el mundo me ha hecho así. 14 hits pop de los 70s y 80s en español que escuchaste de joven. ¿Recuerdas aquellas tardes en la sala de tu antiguo hogar, donde las voces románticas que encantaban a tus padres también te empezaron a encantar a ti? Eran los años 70 y 80, y la música en español vivía un momento dorado. Las voces, las letras, las melodías, todo hablaba de lo que sentíamos por aquellos años. Hoy vamos a revivir 14 de esos temas que, aunque quizás no escuches todos los días, siguen grabados donde más importa, en nuestros corazones. 13. ¿Y cómo es él? De José Luis Perales. ¿Cómo es él? ¿Cómo te sentirías si te roban a tu amor más profundo? Es una pregunta que nadie quiere hacerse, pero que tristemente muchos enfrentamos alguna vez. Entre los hombres que pasaron por ese proceso se encuentra el gran José Luis Perales, un artista que solo le bastó con amar para crear una de las canciones más preciosas de los 80s. ¿Y cómo es él? Que no sospeche que has llorado. Perales no cantaba con la potencia de otros, ni necesitaba coros explosivos ni trajes brillantes. Él cantaba casi susurrando y sin embargo logró algo que pocos artistas logran, que lo sintiéramos como uno más de la familia cada que sonaba en la radio de nuestra sala. Pero lo curioso es que esta canción no fue escrita originalmente para Perales. La compuso para Julio Iglesias, que al final no la grabó. Fue como si el destino quisiera que solo la voz tranquila y serena de Perales pudiera contar esa historia. Que me ha robado todo. Y del otro lado estábamos nosotros escuchando la canción, quizás pensando en aquella persona que ya no estaba y refugiándonos como siempre en la buena música. Antes de continuar, nos gustaría conocerte un poco mejor. ¿Desde dónde nos ves? Déjalo en comentarios. ¡Sigamos! 12. Amor Eterno de Rocío Dúrcal. Amor eterno. El amor no dura para siempre. A veces se fuma más rápido de lo que podemos imaginar, pero cuando tienes un corazón como el de Rocío Dúrcal, este sentimiento no conoce tiempo ni barreras. Seguramente la primera vez que escuchaste Amor Eterno, no esperabas que esa voz tan clara y ese lamento tan profundo se te iba a quedar pegado en el pecho durante décadas. Rocío Dúrcal la vivía frente a las cámaras, y nosotros, al escucharla, la sentíamos como si hablara de nuestra propia pérdida. Tarde o temprano estaré con... A mediados de los años 80 esta canción empezó a sonar con más fuerza en Latinoamérica. Y aunque no lo creas, esta canción ni siquiera es de ella. En realidad fue escrita por Juan Gabriel, el Divo de Juárez, pensando en su madre recién fallecida. Esa es la primera gran revelación. No fue una historia de pareja, sino un grito desgarrado de un hijo a su madre. Pero Rocío Dúrcal la cantó como si fuese suya y compartió su letra para que cada uno de nosotros la adoptara a su manera. para seguir. Muchos años después, esa canción se volvió el himno de los funerales en México. La gente la canta en procesiones, en despedidas, en altares, y no hay quien no derrame una lágrima cuando suena. Deja tu like si te gustan las canciones tristes. Once. Vivir así es morir de amor, de Camilo. Sexto. Vivir así es morir. Todos hemos estado ahí, sintiendo que nos morimos de amor, que esa persona que amamos parece hacernos mal, dejándonos en una terrible contradicción. Camilo VI definió ese sentimiento en una sola frase: vivir así es morir de amor, y creó una de sus canciones más recordadas. La escribió en uno de los momentos más turbulentos de su vida personal. En esa época, la prensa no dejaba de especular sobre sus romances y su vida privada. Y es por eso que mi alma llora. Y él, en vez de hablar frente a la prensa, compuso esta canción. Fue su manera de responderle al mundo, con dolor, con rabia contenida, pero con belleza. Y nosotros, que apenas éramos unos jóvenes empezando a sentir, de pronto nos encontrábamos tarareando una letra que hablaba de amor no correspondido.
ya no puedo más, siempre ser. Ese tema vendió más de 1 millón de copias en su primer año y no necesitó de videoclips ni redes sociales. Solo una voz y un mensaje que nos golpeaba justo en el pecho. 10. Libre de Nino Bravo. No importa si eras un niño cuando escuchaste esta canción por primera vez, o si hoy eres un adulto con canas de más mientras está sonando, en ambos escenarios, siempre abrazaste lo mismo: libertad. Del otro lado del mundo vino un gran artista a regalarnos ese sentimiento en forma de canción, y así nació Libre de Nino Bravo. Era 1972. Y las noticias mostraban imágenes de conflictos, de tensiones políticas, de dictaduras, pero también de esperanzas. En ese contexto, la voz del cantor español se alzó, cantando sobre un hombre que soñaba con volar, con ser libre. Se decía que la letra estaba inspirada en la historia de Peter Fechter, un joven que intentó cruzar el muro de Berlín buscando libertad y fue asesinado. Y aunque nunca se confirmó oficialmente, esa idea dio la vuelta al mundo, dándole aún más mística a esta canción. Y es que Nino Bravo no solo tenía una voz prodigiosa, tenía eso que no se enseña en ninguna clase de canto: alma. Cada palabra que cantaba la decía como si supiera que su tiempo era breve. Murió con solo 28 años y aún así dejó canciones que superaron generaciones. 9. Querida de Juan Gabriel. Juan Gabriel tiene muchas canciones que se volvieron himnos, pero hay uno que, sin importar tu edad, ha sido parte de la historia de nosotros. Eso es Querida, que se pega en nosotros como el perfume de alguien que amamos o como el eco de una despedida. Juan Gabriel no cantaba como los otros, no se escondía detrás de la elegancia. En una época donde el machismo todavía imponía cómo debíamos sentir, él se animó a llorar en voz alta con esta canción. Y eso tocaba fibras que pocos se atrevían a tocar, más aún en nosotros, que éramos jóvenes por aquel entonces. ¿Sabes qué es lo más curioso? Que cuando salió Querida, hubo gente que la criticó. Decían que era exagerada, pero no pasaron ni 6 meses y ya la cantaban todos. Pronto, se volvió un himno para todos los que amaron y no fueron correspondidos. Y mientras eso pasaba, Juan Gabriel rompía récords, pero también rompía moldes. Porque la verdadera valentía no está en gritar, sino en mostrar el corazón sin miedo. Y eso hizo él. 8. Gavilán o Paloma de José José. Hay que ver cómo es el amor. ¿Eres un esclavo del amor o lo disfrutas como es debido? Esa es la pregunta que nos plantea el gran José José, como siempre desde el lugar que mejor lo sabía hacer: la música. Gavilán o Paloma era una confesión masculina que desarmaba el orgullo. Y eso, en los años 70, no era común. Los hombres no hablaban de vulnerabilidad tan fácil, y menos aún de ser engañados por el corazón. Pero José José nos lo cantaba sin rodeos. Y aquella letra solo pudo nacer de una experiencia real. La escribió Pablo Herrero junto con José Luis Armenteros, 2 compositores españoles que entendieron perfectamente esa frontera entre el orgullo masculino y la fragilidad. Y cuando José José la escuchó por primera vez, el impacto fue inmediato. Casi nadie lo sabe, pero ese tema iba a quedar fuera del disco. Decían que era muy larga, que el público no la iba a entender, pero el tiempo hizo su trabajo. Y esta canción obtuvo el lugar que siempre mereció entre las mejores baladas de la historia. ¿Cuál es tu balada favorita? Déjala en comentarios. 7. El triste de José José. Pero Gavilán o Paloma, a pesar de ser un temazo, no fue el más icónico de José José. La discusión es amplia, pero en el debate siempre se menciona este tema: el triste.
un antes y un después en su carrera. Corría el año 1970 y un buen domingo por la tarde, Latinoamérica entera se reuniría para ver la primera interpretación de la canción en el Festival de la Canción Latina. Fue ahí, un 25 de marzo, donde el mundo conoció a José José. Las primeras notas eran suaves, contenidas, pero luego, como un río que se desborda, su voz se fue elevando hasta tocar el alma de todos los que estábamos frente al televisor. Puede parecer una locura, pero José José no ganó ese festival. Quedó en tercer lugar. Y aún así, nadie recuerda qué canción fue la primera. Ni el segundo, todos recordamos El Triste. Esa es la magia que tiene lo auténtico, porque El Triste no era solo una canción de desamor. Era un lamento elegante, una súplica sin gritos, una confesión que muchos no nos atrevíamos a decir en voz alta, hasta que llegó José José a cambiarlo todo. 6. Perdóname de Camilo Sesto. El amor a veces es tan poderoso que nos hace cometer errores. Y justo cuando estábamos disfrutando sus mieles, todo podía venirse abajo cuando menos lo esperamos y ponernos de rodillas para pedir perdón. Como ya vimos, Camilo Sesto contaba con una sensibilidad única en su especie y no tenía problema en tragarse el orgullo y ofrecer sus disculpas con el corazón abierto con Perdóname. Si hay algo que quiero, eres. Con solo escuchar los primeros acordes, uno ya sabía que venía algo fuerte. Camilo imploraba por perdón y lo hacía con una entrega tan sincera que uno terminaba sintiendo su dolor como propio. Pero más allá del éxito comercial que tuvo en todo el continente, lo que la hizo eterna fue cómo nos tocó. Porque cuando uno escuchaba Perdóname, no solo pensaba en una pareja, pensaba en un amigo que se había ido, en una madre con la que habías discutido, en un hermano con el que ya no hablabas. Era una canción que sanaba desde la herida. Perdóname. Algunos la usaron para reconciliarse y muchos simplemente para recordar. Porque a veces no hace falta estar triste para identificarse con la música. Solo basta con haber vivido. 5. Te amaré, de Miguel Bosé. Te amaré, te amaré. Para finales de la década de los 70s, ya nombres como el de José José o el propio Camilo Sesto eran auténticas leyendas del género. Pero detrás de ellos, un joven estaba encontrando su propia voz y supo colarse en las grandes listas como si fuese todo un veterano de la música. Aquel joven era Miguel Bosé, que empezaba a sonar fuerte en todas las estaciones románticas, gracias a temas como Te amaré, salido en 1978. Y aunque tengas manos frías, te amaré. Apenas sonaba su voz, era imposible no pensar en aquella persona a la que queríamos, aunque apenas empezáramos a entender qué era el amor. Bosé era joven como nosotros y nos entendía a la perfección, por eso es que Te amaré conectó tanto con nosotros. Este dato te va a gustar. La canción en realidad fue escrita por su productor Danilo Baona junto al mismo Miguel. Te amaré, te amaré. Y en aquel entonces, muchos no creían que Bosé supiera componer. Decían que era solo una cara bonita, pero esa canción, tan sincera, cerró muchas bocas. Y si la escuchas hoy, sigue teniendo la misma fuerza. 4. Que nadie sepa mi sufrir, de Julio Jaramillo. Amor de mis amores, si dejaste de quererme. Para 1970. El mundo ya había cambiado mucho, el mundo desde aquellos primeros años del rock and roll y el nacimiento del rock en español. Y cuando parecía que aquel nuevo género se iba a adueñar de todo, un viejo conocido como Julio Jaramillo nos regaló un tema que seguiría colándose en todas las listas. Era una canción como las de antes, que le cantaba al amor con elegancia y con un romanticismo sin apuro. Lo que conseguirás que no te nombre nunca más. Todo eso y más es Que nadie sepa mi sufrir, una de sus mejores canciones. Y si te suena antigua, es porque en realidad lo es. El tema había nacido en 1935,
compuesto por los argentinos Ángel Cabral y Enrique Diceo, originalmente pensando como un vals. Pero fue Julio Jaramillo quien, casi 40 años después, les dieron una nueva vida. No era un tema solo para la gente mayor, también los jóvenes de aquella época que también nos sorprendíamos a nosotros mismos tarareándola de vez en cuando. Suscríbete al canal si te gustaría una segunda parte de este video. Se burlarán de mí, que nadie sepa mi sufrir. 3. Soy rebelde, de Janet. Soy rebelde porque el mundo me ha hecho así. ¿Quién no sintió alguna vez que no encajaba del todo? Que había algo en uno que no terminaba de ser como los demás esperaban. En plena adolescencia, aquello era el pan de cada día. Y entre tantos artistas que le cantaban al amor, apareció ella en pleno 1971, con una voz suave, melancólica y frágil, como si viniera de un rincón lejano del alma, a darnos una voz, a aquellos que nos sentíamos perdidos. Me negaron todo aquello que pedí. Con Soy Rebelde rompió todos los esquemas, pero no con gritos, más bien con dulzura y algo de tristeza. Janet tenía apenas 19 años cuando la grabó, pero estaba más que lista para entrar en la historia de la música. Nació en Londres, creció en California y cantaba con un acento que no era del todo español, pero eso era parte del encanto. Como el niño aquel, como el hombre aquel. No parecía una cantante como las demás, parecía una chica como cualquiera, que podría ser tu amiga. Y quizás por eso nos tocó tanto, porque ella no veía la rebeldía como marketing, lo sentía de verdad. A lo largo de los años, muchos han intentado versionarla, pero ninguna supera el original, porque esa voz de Janet es y será irrepetible. 2. El gato que está triste y azul, de Roberto Carlos. Gato que está triste y azul. Para nosotros, los latinos, el idioma nunca ha sido un problema. Podíamos escuchar a los mejores artistas anglosajones y al mismo tiempo disfrutar de los cantantes que habían nacido en nuestros respectivos países. Pero el fenómeno Roberto Carlos fue distinto. Al ser brasileño, empezó cantando en portugués, y cuando fue acogido por el público en español, no tardó en abrazar este idioma como si fuese suyo. Mas sé que sabrá de mi sufrir. De esta mezcla hermosa, nacieron cientos de himnos cantados en español y portugués, pero ninguno que evoque tanta nostalgia como El gato que está triste y azul. Obviamente, esta era solo una metáfora para algo más grande. La canción, en realidad, hablaba de uno mismo, cuando se siente perdido, cuando se extraña algo que no se sabe cómo recuperar. Era una metáfora sencilla, pero poderosa, porque todos alguna vez fuimos ese gato buscando calor. Porque mis ojos. Y hay un detalle curioso que muchos olvidan. Esta canción, en su versión original, se llamaba Un gato en el Blue, compuesta por el napolitano Toto Savio junto con Giancarlo Bigazzi. Pero cuando la Roberto Carlos la adaptó al español, creó algo completamente nuevo, con otra historia y otro tono. Y para nosotros, el que se tomara el tiempo de crear una canción en nuestro idioma era todo un regalo. 1. Amor, de Leonardo Fabio. Ding dong, en las cosas del amor. Cerramos con una canción que es, literalmente hablando, un canto al amor, como lo dice su título, su coro y su propio autor, el gran Leonardo Fabio. Una melodía que parecía abrazarte el alma, como si supiera exactamente lo que te estaba pasando. Leonardo Fabio ya era famoso por sus películas, pero lo que hizo con la música fue diferente. Su voz, a veces dulce, a veces dolida, parecía salir de lo más profundo. Por la calle Santa Fe, a ella le gusta una rosa. No era un cantante común, era un poeta que venía del cine, un romántico que no necesitaba gritar para decirlo todo. Y entonces, llegó Amor, un título simple con 3 palabras que todos hemos dicho alguna vez. Pero, en su voz, esas palabras tenían un peso distinto. Parecían evocar a alguien, a un primer beso o a una despedida. Para cantarle al amor. Leonardo Fabio no necesitaba grandes arreglos, solo necesitaba decir la verdad.
Y lo hacía con esa cadencia tan suya, tan pausada, que parecía que nos estaba hablando a cada uno de nosotros, en la penumbra de nuestra habitación. Y así llegamos al final de este recorrido. Te dejaremos por acá un video con otra gran historia de la música si quieres seguir reviviendo la nostalgia de viejas épocas. Nos vemos en una próxima ocasión.